מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף מ"ג עמוד ב'. לאמיר נעמען די גמרא די דריטע שורה פון אויבן. די פסוק זאגט אונז והזה הטהור על הטמא. מען איז אדורכגעגאנגען די גאנצע procedure צו מאכן די פרה אדומה. מען האט ארויסגענומען די פרה אויף הר המשחה, מען האט זי גע'שחט'ן דארטן, מען האט מקבל געווען דאס בלוט, מען האט געשפריצט מיטן בלוט, מען האט פארברענט די גאנצע פרה, מען האט צוזאמגעזאמלט די עפר, מען האט אנגעפילט א כלי מיט וואסער, מען האט עס מקדש געווען, מען האט עס אויסגעמישט צוזאמען. יעצט שטיי איך גרייט און איך האב דא א טמא'נער מענטש און איך גיי שפריצן אויף אים. זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, ווער גייט שפריצן? זאגט די תורה והזה הטהור על הטמא, א טהור'דיגער מענטש דארף קומען און ער דארף גיין שפריצן אויפן טמא'דיגן מענטש. פרעג איך דיר, מוז דען דא נאכמאל שטיין די ווארט טהור? אונז האבן שוין אזוי סאך געשמועסט און אלעס אויפן פריערדיגן עמוד, ווער דארף מאכן די גאנצע procedure? און דאס איז זיכער געווען אז וואס מען רעדט נאך פון פרה אדומה מוז אלעס זיין מיט א טהור'דיגע מענטש. קומט מיר די תורה יעצט נאכאמאל איבער'חזר'ן, ווער זאל גיין שפריצן די בלוט, יא והזה הטהור? ווייס איך דען דאס נישט אליינס? נאר אוודאי מוז זיין, די תורה וויל מיר דא עפעס אויסלערנען. די תורה וויל דיר זאגן, טהור מכלל שהוא טמא. איך רוף אים אן טהור, אבער באמת האט ער נאך א טומאה אויף זיך. וואס מיין איך? לימד על טבול יום שכשר בפרה. איך וויל ארויסלערנען דעם טבול יום. דער מענטש וואס איז געווען טמא פון א שרץ, לאמיר זאגן, ער איז שוין געווען אין מקווה, היינט נאכט וועט ער האבן הערב שמש וועט ער זיין אינגאנצן טהור. די מינוט איז ער נאכנישט אינגאנצן טהור אויף אזוי ווייט, תרומה קען ער נישט עסן, קדשים קען ער נישט עסן, דאס הייסט ס'פעלט נאך זאכן וואס ער קען נאכנישט טון אין זיין יעצטיגע מצב. און אויף דעם זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, אזא סארט מענטש, ער קען יא גיין מאכן די הזאה, ער קען מאכן די הזאה אויף א טמא'דיגע מענטש, און פאר דעם רוף איך דיר הטהור, אבער מוז נישט זיין אינגאנצן טהור, אז ס'פעלט אים די הערב שמש, ס'פיין ער קען ווייטער גיין מאכן די הזאה. אמר רב אסי זאגט רב אסי, כי הוה בה רבי יוחנן וריש לקיש בפרה, ווען רבי יוחנן מיט ריש לקיש האבן זיך אריינגעלייגט דא אינעם ענין פון די פרה אדומה, זיי האבן אדורכגעלערנט די פסוקים, זען ווי קען איך צוזאמשטעלן יעדן פסוק איינס מיטן צווייטן, איז לא מסקי מינה אלא כמהא דמסיק תעלא מבי כרבא. זאגט ער די וועג וואס זיי זענען אנגעקומען דורך די סוגיא איז דאס געווען אזויווי א פוקס וואס לויפט אדורך א פעלד וואס איז יעצט געווארן דעראקערט. דאס הייסט צו זאגן, די שטויב וואס קומט ארויס איז מען נישט קלאר אנגעקומען צו די למעשה די טיפקייט פון די פסוקים. אזוי ווי מען זעט, איין פסוק רעדט פון דעם, די אנדערע פסוק טוישט פון יענעם. זיי האבן געוואלט דא זען צו איז דא עפעס א מהלך, איז דא עפעס א וועג וואס איך קען אדורכלערנען די גאנצע פסוקים, די גאנצע פרשה אויף א סדר וואס זאל אלעס שטימען איינס מיטן צווייטן. למעשה איז מען נישט אדורכגעקומען. כאילו ער צוגלייכט עס, ער פארגלייכט עס אזוי ווי א פוקס וואס לויפט אדורך א געאקערטע פעלד, די שטויב וואס קומט ארויס, דאס הייסט מ'איז נישט אנגעקומען למעשה צו די עמקות הפסוקים. אלא אמרי זיי האבן געזאגט, משמע מוציא מיד משמע און משמע ממילא, זיי אנגעקומען צו די זעלבע מסקנא, אז ס'איז דא פסוקים וואס די איין פסוק איז סותר דעם פריערדיגן פסוק. איך קען נישט לערנען די פסוקים אויפן סדר, דאס הייסט איך וועל זאגן אז יא, לאמיר זאגן די שחיטה, די שחיטה דארף זיין דורך אלעזר, די נעקסטע פסוק מוז זיין אז די פסוק טוישט זיך, ניין עס מוז מער נישט זיין דורך אלעזר נאר עס קען זיין דורך א כהן, לפי שיטת רב, אדער לפי שיטת שמואל, די ערשטע פסוק, די שחיטה רעדט זיך פון א זר, צווייטע פסוק רעדט זיך פון אלעזר. וואס הייסט צו זאגן מען מוז זאגן אז די פסוקים איינס זענען זיך סותר מיטן צווייטן, און די תורה זאגט דיר טאקע זאלסטו וויסן, קענסט טוישן. איין עבודה טוט דער, די אנדערע עבודה קען א צווייטער טון, דאס הייסט די levels ווער ווער דארף וואס טון טוישט זיך. און עס איז דא אנדערע פסוקים, און משמע ממילא, אנדערע פסוקים שטימען זייער גוט, און מען קען עס טאקע לערנען מיט א flow. זאגט די גמרא, תני תנא קמיה דרבי יוחנן, איז איינער אויפגעשטאנען דארטן פאר רבי יוחנן, און ער האט געזאגט אזוי, כל השחיטות כשרות בזר, אלע שחיטות, זאלסטו וויסן זענען כשר בזר, חוץ משל פרה. די איינציגסטע פלאץ וואס א זר קען נישט מאכן די שחיטה, איז ביי פרה אדומה. חוץ דעם יעדע אנדערע פלאץ, זאלסטו וויסן, יעדע איינער קען גיין מאכן די שחיטה דארטן. איין exception מיט פרה אדומה, אבער חוץ דעם, יעדע איינער קען מאכן די עבודה. אמר ליה רבי יוחנן, זאגט רבי יוחנן, פוק תני לברא, דאס קענסטו ארויסנעמען פון דא. דאס וואס דו האסט דא געזאגט אז אלע שחיטות זענען כשר חוץ פון פרה אדומה, א פרה אדומה קען נישט זיין דורך א זר, פוק תני לברא נעם דאס ארויס פון דאנעט, איך בין נישט מסכים מיט דעם. נאר וואס זאגט ער לא מצינו שחיטה בזר פסולה, זאגט רבי יוחנן זאלסטו וויסן, ס'איז נישט דא אזא זאך אז א שחיטה בזר זאל זיין פסול, נישט ביי אנדערע עבודות, נישט ביי אנדערע קרבנות, און נישט ביי פרה אדומה, נערגעץ נישט, נישט דא אזא מושג אז פרה אדומה, אדער א אנדערע זאך, אז א זר האט עס גע'שחט'ן זאל עס זיין פסול. ורבי יוחנן, לא מיבעיא לתנא דלא צייתא. אוודאי רבי יוחנן דא, אפילו א תנא וואס ער הערט נישט צו בכלל האט נישט קיין שייכות מיט אים, אוודאי הערט ער אים נישט אויס, אלא אפילו לרביה לא ציית, נאר אפילו זיין אייגענע רבי, וואס זיין אייגענע רבי האלט נישט אזוי ווי רבי יוחנן, רבי יוחנן האט אים איגנארירט, דאס הייסט ער האט נישט צוגעהערט צו אים. ווי זעה איך דאס? דאמר רבי יוחנן משום רבי שמעון יהוצדק. רבי שמעון יהוצדק וואס ער איז געווען דער רבי פון רבי יוחנן, האט ער געזאגט, שחיטת פרה בזר פסולה. זיין רבי האט געזאגט, שחיטת פרה אדומה בזר איז פסול. ואני אומר, זאגט רבי יוחנן, איך זאג, כשרה ס'איז כשר, לא מצינו שחיטה שפסולה בזר. נישט דא אזא זאך אז א שחיטה זאל זיין פסול בזר, אזוי זאגט רבי יוחנן, הגם זיין רבי זאגט אנדערש, אפילו איז דא ברייתות דא אנדערש, זאגט ער דאס איז מיין שיטה, לא מצינו שחיטה פסולה בזר. זאגט די גמרא ווייטער בא לו אצל פרו, גייען מיר צוריק צו אונזערע משנה, דער כהן איז געגאנגען צו זיין פר צום צווייטן מאל, ער האט זיך מתוודה געווען, די ערשטע מאל האט ער געדאווענט פאר זיך אליינס, פאר זיין משפחה, חטאתי, עויתי, פשעתי, צו פשעתי עויתי חטאתי, ער האט זיך געבעטן פאר זיך מיט זיין משפחה. צווייטע מאל גייט ער צוריק צום פר, נאכדעם וואס ער האט שוין געמאכט דעם גורל פון שעיר להשם שעיר לעזאזל, גייט ער צוריק נאכאמאל צום פר און איז זיך נאכאמאל מתוודה, דאס מאל נאכאמאל פאר זיך פאר זיין משפחה, און פאר בני אהרן עם קדושיך. און אויף דעם פרעגט די גמרא, מאי שנא בווידוי ראשון דלא אמר בני אהרן עם קדושיך, און מאי שנא בווידוי שני דאמר בני אהרן עם קדושיך? אז מען קוקט די צוויי משניות'ן, די ערשטע משנה זאגט מיר, ווען ער האט געזאגט וידוי פאר זיין אייגענע פר די ערשטע מאל, האט ער נאר געדאווענט פאר זיך און פאר זיין משפחה, ובני ביתו. די צווייטע מאל, חזר'ט ער איבער די ווערטער, און ער לייגט צו אבער, ובני אהרן עם קדושיך. אויף דעם זאגט די גמרא פשוט, תנא דבי רבי ישמעאל, כך היא מידת הדין נתנת, דאס איז די ריכטיגע וועג דאס צו טון. מוטב יבוא זכאי, ויכפר על אחיו, ס'ענדערשער די כהן גדול, ער אליינס פאר זיך זאל שוין האבן זיין כפרה פארדעם, און ויכפר על אחיו, און יעצט קומט ער בעטן פאר די אחיו הכהנים וואס זיי זענען נאך חייב, זיי האבן נאכנישט געהאט זייער כפרה, אבער ער אלס זכאי'דיגער מענטש קומט זיך יעצט אויסבעטן פאר זיי, ואל יבוא חייב ויכפר על אחיו. שטעל דיך פאר די כהן גדול הייבט אן גלייך צו בעטן פאר זיך און זיין משפחה גלייך מיט די כהנים, זאגט מען א מינוט ווער ביסטו דא צו בעטן, דו אליינס ביסט נאך אלס, דו ביסט נאכנישט זכאי, קומסט דו בעטן פאר א צווייטן? פאר דעם די ערשטע פרה, די ערשטע מאל וואס ער גייט צום פר איז זיך סומך און ער זאגט וידוי דאס פאר זיך, זיין משפחה, ער זאל זיין זכאי, יעצט קומט און ער בעט פאר אחיו הכהנים, און ער בעט זיך אויס, זיי זאלן אויך האבן א כפרה. און פארשטייט זיך פאר זיך אליינס, ער האט דאך נאכנישט אינגאנצן געענדיגט, די פרה איז דאך נאכנישט גע'שחט'ן געווארן, נאכנישט געשפריצט פונעם בלוט, דערמאנט ער זיך אויך נאכאמאל, זיך, זיין שטוב, און אחיו הכהנים צוזאמען. זאגט די הייליגע משנה, שחטו, מ'האט גענומען דעם פר, דער פר וואס דער כהן גדול האט געזאגט אויף אים וידוי, שחטו מ'האט אים גע'שחט'ן. יעצט פארשטייט זיך דארף מען אויך זאגן, היות די גאנצע עבודת יום כיפורים איז דאך אלעס נאר דורכ'ן כהן גדול, מוז מען אויך זאגן קרצו, ס'הייסט, ער געבט אזא קורצע שניט אריין, א צווייטער האט איבערגענומען, וקיבל במזרק את דמו, און שפעטער גייט דער כהן און ער גייט יעצט מקבל זיין דעם דם, היות ס'איז דאך יום כיפור, יום כיפור מוז דער כהן גדול אלעס אליינס מאכן, מוז מען דא אננעמען די זעלבע זאך, נאר די משנה האט שוין פארשטאנען, אזוי האט מען שוין געשמועסט פריער, דארף איך נישט נאכאמאל איבערזאגן די גאנצע זאך וואס מ'האט עס געמאכט אויף אזא סארט אופן, אבער אוודאי ס'מוז זיין אלעס דורך אים, מוז מען זאגן ס'איז געווען די זעלבע וועג. יעצט נאכדעם וואס האט מקבל געווען דעם בלוט, ונותנו למי שהיא מומרת בו על הרובד הרביעי שבהיכל, געבט ער עס איבער פאר א צווייטן, דאס הייסט די בלוט האט זיך דאך פארגליווערט, איז וואס טוט ער? נאכדעם יעצט האט שוין גע'שחט'ן די בהמה, מקבל געווען דאס בלוט, גייט ער נאכנישט יעצט שפריצן דאס בלוט, נאר ערשט גייט ער מאכן דעם קטורת אינצווישן, מוז ער דאך ווארטן מיט דעם, איז פארדעם ונותנו למי שהיא מומרת בו על הרובד הרביעי שבהיכל, האט מען עס איבערגעגעבן פאר איינעם וואס ער איז געשטאנען אויפן רובד רביעי שבהיכל, ווי די גמרא גייט זאגן, ס'הייסט ווען איך קום ארויס פון די היכל, די פערדע שורה, דאס הייסט מען קוקט אן די ערד פון די עזרה, איז דאס געמאכט געווארן אזעלכע מיט טיילס, אזעלכע שורות, איז די פערדע טייל, די פערדע שורה נאכדעם וואס איך קום ארויס פון די היכל, איז איינער געשטאנען דארטן, און דער כהן גדול געבט עס אים איבער, כדי שלא יקרוש, כדי עס זאל זיך נישט פארגליווערן. נטל מחתה ועלה לראש המזבח, ער נעמט יעצט א מחתה, און ער גייט ארויף אויפן מזבח, ופנה גחלים אילך ואילך, וחותר מן המגחלות הפנימית. ער גייט צו די גחלים, און ער דארף דאך יעצט ארויסנעמען גחלים צו גיין מאכן די קטורת. איז גייט ער ארויף אויפן מזבח, וואס דארט האט מען געהאט א שפעציעלע פלאץ, א שפעציעלע פייער וואס האט דא געברענט צו מאכן קוילן פאר די קטורת. גייט ער ארויף דארטן, און ער הייבט אן צו מישן. ער וויל נישט נעמען די אויבערשטע ווייל די אויבערשטע האט זיך שוין אויסגעלאשן אביסל, וויל ער נעמען פון אונטן פון טיף, געבט אזא מיש ארויס, זאל ער נעמען די ריכטיגע גליענדיגע קוילן, וירד און דעמאלטס גייט ער צוריק אראפ, והניחה על הרובד הרביעי שבעזרה, און ער לייגט עס אראפ אויפן רובד רביעי שבעזרה, און מען וועט רעדן ווי איז דער רובד הרביעי געווען, צו געווען דארטן ווי יענער געשטאנען, אדער רובד הרביעי פון נאכן מזבח, דאס איז א סעפערעט שמועס. יעצט די משנה גייט אדורך גיין און זאגן, לאמיר דא מאכן אפאר חילוקים וואס איז געשען א גאנצע יאר, און שפעציעלע זאכן וואס מען האט אנדערש געמאכט אויף יום כיפור. זאגט די משנה, בכל יום היה חותה בשל כסף ומערה מתוך של זהב. א נארמאלע טאג, ווען ער גייט דא מאכן די קטורת, דארף ער דאך ארויפגיין. דאס הייסט, א נארמאלע טאג, ווי האב איך געמאכט דעם קטורת? ס'איז געווען אזוי, מ'האט געמאכט א גורל, ווער גייט געווינען דעם קטורת? צוויי האבן עס געהאט, איינער געווען דער וואס האט אליינס געמאכט איינס איז ער געווען די מעשה הקטורת, ער האט געמאכט די מעשה הקטורת, און דער צווייטער געברענגט די קוילען פונעם מזבח כדי צוצוגרייטן און דאס ארויפלייגן אויפן מזבח אינעווייניג אין דעם היכל, שפעטער די אנדערע געקומען און מ'האט ארויפגעלייגט דעם קטורת אליינס. איז נארמאל ווען מען גייט ארויף אויפן מזבח זאגט די משנה אזוי, א גאנץ יאר האט מען גענומען א זילבערנע שאוועל און מען איז ארויף געגאנגען אויפן מזבח, מען האט דארטן אויסגעקערט די קוילען צו נעמען די ריכטיגע קוילען וואס מען האט געוואלט האבן פארן קטורת, מען קומט אראפ פונעם מזבח און מען טוישט עס איבער צו א גאלדענע, פארוואס? וויבאלד יעדעס מאל ווען איך גיי ארויף אויפן מזבח און איך גיי דארטן ארום שאוועלן מיט די שאוועל, איז דאך א זילבערנע זאך צו א גאלדענע זאך, רייבט זיך עס אויס, איז פאר דעם פארלירט מען דאך למעשה עס פארלירט אין וועליו, עס וועט ווערן קאלע, האט מען געמאכט אזוי, מען איז ארויף געגאנגען מיט א זילבערנע, מען האט אראפ גענומען די קוילען, אונטן האט מען עס געטוישט אריבער צו א גאלדענע, כדי די גאלדענע איז דאך טייערער, התורה חסה על ממונם של ישראל, האט מען עס געטוישט פון זילבער צו גאלד. דאס זאגט אונז די משנה, בכל יום היה חותה בשל כסף ומערה בתוך של זהב, ווען ער איז ארויפגעגאנגען אויפן מזבח האט ער עס גענומען מיט א זילבערנע שאוועל און שפעטער אריבערגעלייגט צו א גאלדענע שאוועל, אבער והיום חותה בשל זהב ובה היה מכניס. היינט יום כיפור, היות די כהן גדול וועט דאך זיין פארמאטערט, ער פאסט אזא הייליגע טאג, ער דארף טון די אלע עבודות כדי עס לייכטער צו מאכן פאר אים, האט מען געזאגט, יעצט דארפסט דיך נישט זארגן וועגן דאס ביסל וואס רייבט זיך אויס איינמאל א יאר, ס'איז פיין, נעם א גאלדענע כלי, נעם די גאלדענע מחתה, מיט דעם וועסטו ארויף גיין אויבן, און שפעטער גלייך מיט דעם וועסטו שפעטער ווייטער דאס נוצן. נאך א זאך, בכל יום חותה בשל ארבע קבין, ומערה לתוך שלושת קבין, וואס מ'האט געטון איז, מ'איז ארויף געגאנגען מיט עפעס א גרעסערע כלי, וואס האט געהאט אינעווייניג פלאץ פאר פיר קבין, למעשה געדארפט האט מען נאר דריי קבין, סאו מ'האט עס איבערגעגאסן, כדי עס זאל זיין א שיינע הויפן, האט מען עס פשוט איבערגעגאסן. גיין לכתחילה נעמען דריי קבין און אראפגיין פונעם מזבח אזוי עס איז שווער ווייל ס'קען אראפפאלן, דארף מען אכטונג געבן, האט מען גענומען אביסל צופיל, מ'האט גענומען פיר קבין, אריבערגעגאסן צו א גאלדענע כלי וואס האט נאר פלאץ דריי, און אזוי ווייס איך האב איך איבער גענוג. אזוי האט מען געטון א גאנץ יאר. ס'הייסט, מ'האט עס גענומען פון א כלי פון פיר קב אריבער צו א כלי וואס איז דריי קבין, און א דריי קבין איז צווישן איינס פוינט פיר ליטער מיט צוויי פוינט פיר ליטער. יעצט והיום, אבער יעצט יום כיפור, חותה בשל שלש קבין, ובה היה מכניס. ווייטער, צו גיין לייכטער מאכן פארן כהן גדול, מוז נישט גיין טוישן פון איין כלי אריבער צום צווייטן, גייט ארויף מיט דעם כלי וואס אין דעם וועט ער שפעטער בלייבן, אקעי, טאקע דארפט אכטונג געבן אויפן וועג אראפ, אבער דאס איז געווען די זעלבע כלי כדי עס פשוט לייכטער צו מאכן פארן כהן גדול. רבי יוסי אומר, רבי יוסי זאגט, בכל יום חותה בשל סאה, די שיעור וואס מען האט אראפגענומען די קוילען א גאנץ יאר געווען א סאה, דאס איז זעקס קב, ומערה בתוך שלושת קבין, מען האט עס אריבערגעלייגט צו א כלי שפעטער וואס האט נאר פלאץ פאר דריי קבין, אבער והיום יעצט יום כיפור, חותה בשלושה קבין, ובה היה מכניס. נאך א זאך, בכל יום היתה כבדה. א גאנץ יאר איז געווען א שווערע כלי, דאס הייסט די כלי וואס מען האט גענוצט איז געווען א זילבערנע כלי אבער העווי דיוטי, דאס הייסט מען האט געוואלט אכטונג געבן ס'זאל זיך נישט שנעל צוברעכן, האט מען גענומען עפעס א שווערע זאך א שטארקע זאך. והיום קלה, אבער יעצט יום כיפור האט מען גענומען א לייכטע זאך, ס'איז געווען פון גאלד, ס'איז געווען אסאך לייכטער אסאך דינער. בכל יום היתה ידו קצרה, נארמאל די הענטל איז געווען א קליינע הענטל, והיום ארוכה, יעצט איז געווען א לאנגע, פארוואס לאנג? ווייל אזוי ווען ער לייגט עס אונטער זיין ארם, איז זיין לייכטער פאר אים עס ארומצוטראגן אזוי, ווייטער, איך וויל עס מאכן וואס לייכטער פאר'ן כהן גדול, האב איך געמאכט אזא אזא איינס מיט א לאנגע הענטל. בכל יום היתה זהבה ירוק, נארמאל א גאנץ יאר די כלי וואס מען גענוצט, שפעטער מען האט עס איבערגעגאסן איז געווען צו א גאלדענע כלי, אבער עס איז נישט געווען די בעסטע סארט גאלד, עס איז געווען אזא א גרינליכע גאלד, והיום אדום, און היינט איז א רויטליכע גאלד דברי ר' מנחם, דאס הייסט מען האט געוואלט נוצן די בעסטע פון די בעסטע. בכל יום מקריב פרס בשחרית ופרס בין הערביים, נאך א חילוק. א גאנץ יאר האט מען געהאט פרס בשחרית און פרס בין הערביים, דאס הייסט א האלבע מנה אינדערפרי און א האלבע מנה נאכמיטאג, והיום מוסיף מלא חפניו. היינט וואס מען האט בעצם געמאכט דריי מאל דעם קטורת, איינמאל צופרי, איינמאל נאכמיטאג, און איינמאל די שפעציעלע קטורת וואס איז אריינגעגאנגען לפני ולפנים, האט מען דאך צוגעלייגט, האט מען אויך געהאט די מלא חפניו, די האנט פול וואס די כהן גדול גייט מאכן, ווי די גמרא גייט באלד ארומרעדן וועגן דעם, דאס האט מען צוגעלייגט אויף יום כיפור. בכל יום היתה דקה, א גאנץ יאר, ס'איז געווען א געמאלענע, דאס הייסט מ'האט גענומען דעם קטורת מ'האט עס צומאלן די אלע ספייסעס צוזאמען, אבער נישט אויף אזא גרויסן נישט אויף אזא ווייטן אופן. והיום דקה מן הדקה, יעצט איז געווען דקה מן הדקה, גאר שפעציעל דין, גאר שפעציעל ריין. בכל יום א יעדן טאג כהנים עולים במזרחו של כבש ויורדים במערבו, ווען מען איז ארויף געגאנגען אויפן כבש גייט מען אויפן זייט פונעם כבש, מען גייט אויפן רעכטע זייט פון די כבש גייט מען ארויף, פארוואס? ווי מען האט שוין געלערנט, כל פינה שאתה פונה איז אייביג צו רעכטס, איז פאר דעם ווען דו גייסט ארויף אויפן כבש, מאך זיכער דו ביסט אויפן רעכטע זייט, יעצט מוזטו פשוט מאכן א קליינע רעכטס ארום צו גיין און אנקומען צו די פלאץ וואו דו ווילסט גיין. אויב וועסטו פשוט גיין אינמיטן, דאן מוזטו פון אויבן וועסטו מוזן אריבער גיין צו רעכטס, הייסט עס מוזן סתם גיין אויפן כבש. דו ביסט עפעס דא איינער וואס זיך פילסט דיך היימיש, דו קענסט סתם גיין אויף אזא מקום מקדש, אזא הייליגע פלאץ, פאר דעם גיי אויפן זייט, וואס ווייניגער זאלסטו ארום גיין אויפן מזבח. ויורדים במערבו, די זעלבע זאך ווען מען קומט אראפ, גייט מען ממש אויפן זייט גייט מען אראפ. והיום אבער יעצט יום כיפור, כהן גדול עולה באמצע ויורד באמצע, ער גייט ארויף אינמיטן, ער גייט אראפ אינמיטן, דאס הייסט ער ווייזט, קוק, מיר כלל ישראל, איך בין דאך דער שליח פון כלל ישראל, מיר זענען דא בני בית, אונז האבן יעצט די כפרה, ס'איז א מורא'דיגע שיינע סימן וואס מען ווייזט פאר'ן אייבערשטן, קוק מיר זענען היימיש, מיר זענען איינס צוזאמען, גייט ער אינמיטן ארויף און צוריק אראפ אינמיטן. רבי יהודה אומר רבי יהודה זאגט לעולם כהן גדול עולה באמצע ויורד באמצע, די כהן גדול, אוודאי די אלע כהנים זענען ארויף געגאנגען אויפן זייטן, די כהן גדול, אלס זיין חשיבות, אלס ווער ער איז, ער האט אייביג געקענט ארויף גיין אינמיטן און צוריק אראפ אינמיטן. נאך א זאך, בכל יום כהן גדול מקדש ידיו ורגליו מן הכיור, נארמאל די כהן גדול, ער דארף וואשן קידוש ידיים ורגליים, איז ער געגאנגען צום כיור, והיום מן הקיתון של זהב, אבער יעצט יום כיפור האט מען צוגעגרייט א שפעציעלע קריגל פון גאלד, וואס דארטן האט ער זיך געוואשן. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט נאכאמאל, לעולם כהן גדול מקדש ידיו ורגליו מן הקיתון של זהב, כהן גדול, אזא חשוב'ער מענטש, ער איז דאך געווען דער גרעסטער דא, ער האט זיך קיינמאל נישט געוואשן נישט פונעם כיור, ער האט אייביג געהאט א קיתון, אזא גאלדענע כלי, און פון דארטן האט ער זיך געוואשן. בכל יום היו שם ארבע מערכות, אויפן מזבח, וויפיל פייערס זענען געווען דארטן? זאגט די ערשטע שיטה, ס'איז געווען דארטן פיר פייערס נארמאל, והיום חמש, דברי ר' מאיר, יעצט האט מען איינס צוגעלייגט, און די גמרא גייט שוין ארומרעדן פארוואס מ'האט געדארפט צולייגן. רבי יוסי אומר בכל יום שלש, א נארמאלע טאג איז געווען דארט נאר דריי פייערס, והיום ארבע, יעצט האט מען צוגעלייגט, ס'איז געווען פיר. רבי יהודה אומר בכל יום שתיים, א נארמאלע טאג איז געווען דארטן צוויי, והיום שלש, און היינט האט מען צוגעלייגט ס'איז געווען נאך איינס דריי, און די גמרא גייט שוין מסביר זיין די אלע פייערס פארוואס מען האט זיי געדארפט האבן.